hononga tō Matariki ki te kūmara me te kereru. Ko Matariki, ko Tautoru, ko Puanga, ko Whakaahu ngā whetū i mātaihia ai ngā ata o te hōtoke hei whakatau i te tōnui o ngā māra kūmara. Hauhake tū ka tō Matariki. I ōna wā ka kitea te whakamāoritanga o tēnei whakataukī e mea ana, ka tīmata te hauhake i te tōnga o Matariki. Tēnā, āta whakaarohia tērā. Tō ai a Matariki i te marama o Haratua, i te takiwā o Mei. Kua tae kē mai te ūpoko o te takurua, Kua tae kē mai te hauhunga me te mātaotao. Kāore e tika ana kia hauhake ai i ngā kūmara i taua wā rā. Ka kino pea ngā kai i te hukapapa me te makariri nē. He rite te tū i tēnei whakataukī ki te mutu, ki te hurumutu rānei. Nō reira e mea kē ana te kōrero kei te tō haere a Matariki. Ko tōna tikanga, kua mutu, kua mutu tonu rānei te hauhake. Hauhake tū ka tō Matariki.